kuidas , palju õnne tänaselt viimaselt etapilt , võtad siis 85. Klassis etapivõidu . Kui me räägime nüüd esimesest sõidust , siis esimesest sõidust sa võtsid kohe stardivõidu ja siis sõitsid juba rahulikult oma sõitu , et kuidas sa ise oma sõidu kokku võtaksid ? No esimesest sõidust sain hea stardi , siis sõitsin ja siis tuli finiš ja võitsin . No teises sõidus siis nii head starti ei saanud , mis juhtus ? Natuke lasin keha taha ja Gregor lootus enne kurvi , aga kolmas ring sain tast mööda ja sain enda sõidu lõpul sõita ja võitsin . aga teil oli ikka päris pusimine , ma vaatasin alguses , et sa ikka päris mitu korda üritasid tast mööda minna . ja ma üritasin päris mitu korda , aga ta blokkis kõik teed ära , aga lõpus sain . no mis sulle selle Adrenaliin Arena raja juures kõige rohkem meeldib ? Ägedad hüpped ja viskavad kõrgele . kas hirmus ei ole nii pikki hüppeid teha ? ei ole , ainult äge . no sa oled esimest aastat praegu 85. Klassis , sa oled väga edukalt edasi arenenud . no mis on sinu edu saladus ? Ma ei tea , trennis käia ja õige tehnikaga sõita . no seda on näha , et sa tegelikult teed väga palju trenni , sa näed väga palju vaeva . kui tihti sa nädalas nii-öelda sõitmas käid , palju sul sõidutunde nädalas koguneb ? tavaliselt käin siin , sõidan 4 sõitu , teisipäeval , neljapäeval , reedel ja laupäeval . no sarja üldvõitu küll ei tulnud , natuke jäi ikkagi puudu , aga kas sa ise jääd rahule ? ja ise jään rahule tänase päevaga ja kõik oli nii nagu plaanisin . aitäh ja palju õnne ! palun !